«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Имущество. Мөлкәт. Стоимость имущества. Мөлкәт хаҡы. Стоимость имущества. Мөлкәт хаҡы. У задержанного прокурора обнаружено имущество стоимостью несколько десятков миллионов рублей. Ҡулға алынған прокурорҙың бер нисә тиҫтә миллионлыҡ мөлкәте барлығы асыҡланды. У задержанного прокурора обнаружено имущество стоимостью несколько десятков миллионов рублей. Ҡулға алынған прокурорҙың бер нисә тиҫтә миллионлыҡ мөлкәте барлығы асыҡланды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».